Als nächsten Redner haben wir wieder aus Frankreich einen Vertreter von La Manif pour tous, nämlich den Vizepräsidenten, den ich sehr, sehr herzlich begrüßen möchte, Albéric Dumont. Willkommen in Stuttgart, Monsieur Dumont. Und er wird übersetzt von Hildegard Hageböck. Danke sehr. Mes amis, en répondant à l'appel de Demo pour Alle, ce dimanche, vous prenez part à un mouvement d'ampleur européenne de défense de la famille et, plus important encore, de défense de l'intérêt supérieur de l'enfant. Meine Freunde, indem Sie an diesem heutigen Sonntag dem Aufruf der Demo für alle gefolgt sind, werden Sie Teil einer europäischen Bewegung zur Verteidigung der Familie und noch wichtiger, zur Verteidigung der Interessen des Kindes. Alors que tous les médias prédisent depuis le début l'essoufflement de notre mouvement, force est de constater qu'il ne fait en réalité que s'étendre et que la contestation contre les bouleversements imposés aux familles est maintenant une lame de fond à échelle européenne. En France, nous sommes des milliers à être mobilisés depuis 3 ans. Plus récemment encore, en Italie, ce sont 2 millions de personnes qui sont descendues dans la rue pour dire encore une fois non à la déconstruction de la famille. Während alle Medien unserer Bewegung anfangs nur eine kurze Lebensdauer vorhergesagt haben, ist inzwischen klar, dass wir in Wirklichkeit immer größer geworden sind und dass die Umwälzungen im Bereich der Familie eine Protestwelle in Europa losgetreten haben. In Frankreich haben wir in den letzten 3 Jahren Millionen Menschen mobilisiert. Vor kurzem sind in Italien 2 Millionen auf die Straße gegangen, um gegen die Zerstörung der Familie zu protestieren. C'est pour moi une grande joie d'être à vos côtés aujourd'hui. Nous partageons la même détermination devant des combats essentiels pour notre société. Vous êtes ici pour rappeler au pouvoir politique votre opposition ferme à l'introduction des études du genre dans les écoles de vos enfants. Vous n'acceptez pas que, pour des raisons idéologiques, l'État s'immisce dans l'éducation de vos enfants, que, pour satisfaire certains, l'école apprenne à vos enfants qu'ils pourront choisir le genre de leur enfant plus tard, que le fait de reconnaître que l'on est fille ou garçon est l'aveu d'une société déséquilibrée. Car c'est bien l'indifférenciation sexuelle et la confusion des genres qui est le principal facteur de déséquilibre de la société, non le fait de reconnaître une différence des sexes. Ce n'est pas le constat d'une société inégalitaire. Es ist mir eine große Freude, heute bei Ihnen zu sein. Wir teilen die gleiche Überzeugung, wie wichtig es ist, für unsere Gesellschaft zu kämpfen. Sie sind heute gekommen, um den Politikern hier ihren starken Widerstand gegen die Einführung von Gender in den Schulen ihrer Kinder zu zeigen. Sie akzeptieren nicht, dass sich der Staat aus ideologischen Gründen in die Erziehung ihrer Kinder einmischt. Dass es Schulen gibt, in denen ihre Kinder lernen, ihr Geschlecht später frei wählen zu können. Dass die Unterscheidung zwischen Mann und Frau eine ungleiche Gesellschaft erschaffen. Die sexuelle Undifferenziertheit und die Geschlechterverwirrung sind die wichtigsten Hebel, eine Gesellschaft ins Ungleichgewicht zu bringen. Nein, nicht die Anerkennung der Unterschiede zwischen den Geschlechtern führt zu einer ungleichen Gesellschaft. C'est bien au contraire. Reconnaître la complémentarité de chacun, c'est reconnaître le rôle de chaque genre dans la construction de la personne. Nous ne pouvons pas laisser le pouvoir politique manipuler nos enfants. Nous ne laisserons pas l'école devenir le lieu du militantisme. Nous ne laisserons pas l'école bafouer la liberté de conscience des parents, premiers éducateurs de leurs enfants. Im Gegenteil. Die gegensätzliche Natur der Geschlechter anzuerkennen, ist die grundlegende Basis für die Entwicklung der Kinder. Wir können nicht zulassen, dass die Politik unsere Kinder manipuliert. Wir werden nicht zulassen, dass die Schulen ein Ort des politischen Aktivismus werden.
Wir werden nicht zulassen, dass die Schulen die Gewissensfreiheit der Eltern verletzen, die ersten Erzieher ihrer Kinder. Mes amis, votre mobilisation, notre mobilisation doit continuer pour préserver l'intérêt supérieur de l'enfant. Et la défense de cet intérêt passe par la défense du mariage homme-femme. C'est pourquoi je vous invite à soutenir et à diffuser largement, signer l'initiative européenne Mom, Dad and Kids, lancée le 14 février dernier, Journée mondiale du mariage. Cette initiative doit mobiliser largement à travers tous les pays européens. Meine Freunde, Ihre Mobilisierung, unsere Mobilisierung, muss auch weiterhin die Interessen des Kindes schützen. Und die Verteidigung dieses Interesses geschieht durch die Verteidigung der Ehe zwischen Mann und Frau. Aus diesem Grund fordere ich Sie auf, die europäische Bürgerinitiative Mom, Dad and Kids zu unterstützen, zu verbreiten und zu unterzeichnen. Nous devons récolter 1 million de signatures à travers l'Europe. Allons-nous trouver 1 million de citoyens européens prêts à défendre la famille? Oui, c'est certain. Nous devons montrer à la Commission européenne qu'ils ne peuvent pas faire n'importe quoi avec la famille et que les citoyens européens refusent le changement de civilisation qu'ils veulent nous imposer. Wir müssen 1 Million Unterschriften in ganz Europa sammeln. Werden wir 1 Million europäische Bürger finden, die die Familie verteidigen werden? Ja, auf jeden Fall. Wir müssen der Europäischen Kommission zeigen, dass sie der Familie nichts anhaben können und dass sich die europäischen Bürger weigern, sich die Veränderung der Zivilisation aufzwingen zu lassen. Nous avons 1 an pour réunir les signatures. Nous pourrons alors nous présenter devant la Commission et réclamer l'adoption d'une définition de la famille père, mère, enfant. Nous avons montré notre détermination dans la rue, continuons à montrer cette même détermination auprès de nos politiques. Wir haben 1 Jahr Zeit, um Unterschriften zu sammeln. Dann werden wir vor der EU-Kommission erscheinen und die Annahmen einer Definition der Familien als Vater, Mutter, Kind verlangen. Wir haben unsere Entschlossenheit auf der Straße gezeigt. Diese Entschlossenheit brauchen wir jetzt auch in der Politik. Cette initiative est primordiale pour la suite de notre combat. C'est également une opportunité extraordinaire de montrer que les défenseurs de la famille se lèvent à travers l'Europe et qu'ils avancent unis. Alors nous comptons sur vous. Et comme nous le disons en France, nous ne lâcherons rien, jamais, jamais, jamais. Diese Initiative ist entscheidend für die Fortführung unseres Kampfes. Sie ist auch eine große Chance zu zeigen, dass die Zahl der Verteidiger der Familie in ganz Europa steigt und dass wir zusammenstehen. Bringen wir die europäische Initiative Mom and Dad und Kids zum Erfolg. Und wie wir in Frankreich sagen, wir lassen nicht nach. Niemals, niemals,